halo semuanya, hari ini aku bakalan mainin pesek-pesekan. Ditambah aku lagi sakit ya guys, panas. Ini bentol banget, gede. Ini juga, dan ada ininya. Dalamnya ada ininya ya guys. Ada wadah untuk masukin gitu lah. Ini untuk motong. Ada unicorn, ada anggur. Oh ini ya guys, ini untuk tempat minum. Ini juga ada tempat minum, piring, dan ada yang untuk apalah ya guys. Ini ada untuk masak, kopi, ada unicorn lagi, ada tutup yang buat ini, ada unicorn lagi, dan ada kopi lagi. Dan ini nggak tahu buat apa ya guys. Ini kayaknya kue ya guys. Ini jus mangga. Ini milk milk strawberry. Ini jus orange. Dan ini milk strawberry lagi. Ini nggak tahu ini apa ya guys. Aku bilangnya stick aja ya guys. Ini ada telur, ada capitan, dan ada pisau, ada garpu, sendok maksudnya guys, ada spatula ya guys, ada roti, dan ada uang-uangan. Seseorang yang berada di sampingnya kita masukin dulu guys. Dan ada jus lagi. lagi, dan ini ada gelas. Ini ada gelas ya guys. Ada gelas 4, 1, 2, dan ada pizza, donat. Dan ya udah, aku pasangin ininya lagi. Dan betul aku tadi beli LOL yang palsu ya guys. LOL yang palsu ya guys, daripada mahal ya guys. Ini kita simpan. Ini guys, dan ini LOL yang palsu ya guys. Maaf ya guys, mungkin lagi ya guys. Dan kepalanya rambutnya bagus banget guys. Dan ada datnya. Dan kita pasangin dulu kepalanya. Selamat malam juga pemirsa yang lagi nonton dimanapun. Ketemu lagi di program persembahan GTV yang terbaru yang mempertemukan dan mengumpulkan. Dan aku nggak akan pakai LOL, tapi diwakilkan dengan selebriti lainnya sebagai pakainya unicorn. Martin. Selamat datang. Nah guys, Indonesia. ini bisa kita lihat guys. Dan ini juga lagi. Susah ya guys. Oh nggak perlu, nanti aja. Ada yang ininya. Dan aku nggak tahu ini buat apa. Kayaknya buat sendok garpu yang kayak gitunya. Ini pisau, kita pasangin di sini. Dan sendok kita pasangin di sini. Spatula sini. Dan menjepit makanan di sini. Maaf ya guys. Aku lagi batuk dan pilek panas.
guys, ini tuh rasanya kan ada ininya ya guys, ada ini. Nah, ini taruh di sini aja. Nah guys, ini jadi pembelinya, ini jadi penjual, ini jadi pembeli. Dan ini guys, nah untuk ini buat yang ininya, nah nanti kita kirim ke pembelinya ya guys. Dan ini kita kasih ke pembelinya uangnya. Kita langsung masuk aja pada kontestan yang pertama. Ini dia namanya ingatan masa lalu. Maaf ya guys, unicornnya. Memulai karir dari tahun Kita 90 kesini itu dulu. dengan debut album Dan guys, maaf ya berisik ya guys. judulnya Mana sih ini? dan dia itu multi-talenta. Kesihin. Dan ini ya pancinya. Oh panci ya guys, ini bukan kartel. penyanyi dangdut ya. Pancinya. Musik aku penyanyi pop lah ya. Beli. Ya tinggal menyesuaikan lah. kebetulan. Iya, beli apa? Jadi tinggal Beli stick menyesuaikan. ya. Iya. Mungkin Tunggu ya. jadi Iya, Mbak. voice-nya Stick. Ini sticknya. kontes ini merupakan kontes yang unik. 1, 2 Mbak. Emang kita juga harus Satu aja, 2 aja sama telurnya ya. semua penonton itu 1 aja guys. Sama telur. Terus kita ambil. Dan udah kayaknya guys. Dan kita simpan lagi sekali di sini. Tuh, guys. Oh my god, ini piringnya. Hah? Emang kenapa kalau penyanyi? Guys, susah banget guys. Nah guys, minumnya apa Mbak? Minumnya kopi. Oh iya. Kopi. Oh iya. Bentar ya Mbak. Guys, atau di sini aja guys ya Mbak. Dan kesini. Dan ini kesiniin. Kesiniin. Guys, jadinya begini ya guys. Kita anterin. Nih Mbak. Iya, makasih ya Mbak. Sama-sama. Aku mau minum. Sendoknya mana ya Mbak? Oh iya, ini lupa saya. Guys, susah banget itu sendoknya. Mbak, ini uangnya ya. Mbak, ini uangnya ya. Guys, ini ada telur. Aduh guys, kok gini sih?